Amasapen in, hitabang pha pha phat hoi imusah uva, Pa Pathen thangvah in um hen lang. Tun lha i seinom u chu ahile, hiche YouTube channel, Min Rolex Kuki kiti YouTube channel hi, mi tamtah in athi banga ina gel u ahitan, hijongle aneipa vang, hiche YouTube channel neipa vang hi, nikum September date 12 ni a chu ana mulim ahitan. Hijongle, tuni nikho a hi keima anaopa in, hiche YouTube channel hi ama le ka upa Ngamminlun Lhouvum le Satneo Tuboi amani geldoh jing na dinga, hiche YouTube channel hi banjom a, aban video hihen itobang hijongle hin continue ding ti kahi in, hijeh chun nahon jong hiche video hi nave jing uvin lang, like, share, subscribe nabol jing uvin lang. Amaho a inkote jong alim u aban ban a kan lah ding ahin. Lungset tah in navetpi jing diuvin. Satneo Tuboi chu ama hi ahin, vevo, vevin. Ama hi. Ka unu jipa hi. Hello guys, ama hile, ka u Satneo Tuboi. Ama chanu, ani channa nu ahin. Vetang lang hi. Ama hi Lhingpi Ning ahin. Ha, pu lang, lang, lang. Laiya, ama hile, Haolenthang, achapa len pen. Abana, ama hi Nehminlen. Chule ama hi kei chapa hi, kei chapa, kei chapa. Va lang, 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 lang. Agun. Hi, ti ta, hi. Hi, ti ta. Chule, ama hile, achanu len pen le achapa neo pen. Ama hi agun. Hey, hi, ti ta, hi. Nana ka, ama hile khang pang pang hi ti a chu hung kap kha hin.